Pulane khapang ita khuktai khuksongno jotono jks channel ni nai khulumung tai hambai tai sibai afar kokha hache je sign film production by je Imang 3 ni je kokborok toke swnamjak mani abo releasing pro ni ba shooting khai pro ni je vlog ang khaija a vlog khaimani jaga bo norok mang mano comment dok khaija comment khaija ke release pro nai ke release tongi thaka hol holok rungjagai tongo inke abang bar thaka YouTube channel loga bo pro nukno bo channel nukno inke tau sak jora kintu kuno YouTube ni channel to nukna ni sing saime ko tau kaisa saimanka kaisa jinis saimanka tau hangke apps ni through tui sing nai man nai Imang 3 tokeno ga apps ni bumungka ani beat ni kaisa apps ongka aunara play store ani beat ni search ka gena man nai abo install khainai registration khai kena norok monthly 50 taka rang ruinai norok Imang 3 tokeno nai man nai inke khaklayo norok jodi nasingjak je kokborok toke hamjak nai rok tahukte bujong norok apps ni madhyame no ba apps through tui norok kokborok Imang 3 tokeno nai mana nai khaklayo jotono hambai tai sibaya